murabizi ko abantu rero baba basanzwe bakunda babita ngo nibibaje umwe nabo bana biba ko nanje rero album yanje nayise ikibaju kuko yaramutse yavutse ari nini twari twavuze indirimbo 12 ariko zabaye 14 kubera ubwinshi bw'indirimbo nizasigaye niyumva neza rero niyumva nezerewe cyane mu ndirimbo nasohoye ubu zose ni audio ariko zimaze kuja ku ma platform atandukanye indirimbo imwe yose izocitangurwa gusohorwa video visho n'umuririmbyi ubwa mbere yikwije kuvuga rero Ambargo visho yabonye byinshi muri no muziki novuga benshi mu bavuga ko bakomeye muri no muziki batarabona Ambargo rero kumva Ambargo ni izina mu rusangi wumvise Ambargo ni bihano. Tunafurahi sana, leo ni siku kubwa kwa industry ya 257. Leo ni furaha kubwa kwa label The Fighter Production. Leo ni furaha kubwa kwa msanii mahiri anaitwa Vishu Love. Leo ni siku kubwa kwa mafanzi wote wapenda muziki mzuri. So hatuna mengi ya kuzungumza. Maswali mengi tutazungumzia ni kuhusu album ya Ambargo. Kila mtu atapewa swali moja moja. Swali nyingi zitakuwa kwa Vishu. Pia tuko na hapa kwenye meza mapartner wetu. Mbele ya yote na wenyewe wanaweza wakajitambulisha ili mkianza kuuliza muulize moja kwa moja. Tunaanza na mdhamini wetu mkubwa. Kama gisi mnavyojua Vishu ni brand ambassador wa Samsung kupitia nyumba ya Dream House. Bonsoir. Sinza kuvuga mu Kiswahili nashonze cyane ariko mbaze ndabaramutse cyane ndabifurize n'umugoroba mwiza mwese n'akazi keza ku bariko barakora akazi. Murabona yuko abajournaliste bari ngaho. Ni Dream House novuga yuko ari ishirahamwe inzu y'indoto isanzwe ifise byinshi dandaza ariko kubwa Vishu turamushigikira duciye muri produit yacu Samsung telefone muzi yuko uguze n'ubuhombye nawe nyine murabona yuko niyakoresha benshi niyo mukoresha. Ni telefone nziza cyane. Turabamenyesha yuko turi no mu mugambi wacu w'amahuteur mu kubafasha kugira ngo nk'abaririmbyi barakenera internet kugira ngo bagumane internet idacika babandanye bariko barashikiriza indirimbo zabo ibikorwa byabo isi yose ikabibona. Mwebwe abajournaliste bari ngaha murakeneye iyo huteur kugira ngo mubandanye mutanga amakuru ku mwanya. Bino birori biriko bibera hano nibaza yuko nko mu minota 5 ufise huteur imeze neza ufise modem mu mufuko wawe abagukurikirana ku mapaje yanyu bashobora guca babona neza ibyo turimo muri kano kanya nyene. Ndabashimiye cyane kandi ndanatera kamo amasosiyete menshi ariko aradukurikirana abazobona kino kiganiro mufate mu mugongo Vishu ni umuntu afashwe mu mugongo na Dream House. Ni umuririmbyi agerageza kubyifatamo neza. Ni umuririmbyi afise discipline. Ni umuririmbyi azoshika kure cyane kubera ko nibaza yuko mu kazi kose iyo wubaha ibintu byose bigenda neza. Murakoze cyane. Uko bisanzwe jewe nitwa Bizimana Dama, abandi umu designer nkaba ntwara societe yitwa Graphic Print Design. Nkuko mubibona imipira bambaye yakorewe muri Graphic Print Design. Nk'indoto nari mfise indoto yo gufasha abaririmbyi. Nkaba natewe iteka na Vishu akaba yaraje naramuhaye sponsor. Nkaba nshaka n'abaririmbyi bashaka kugira ama brand yabo
ndashobora kubibafashamo. Ego murakoze. Vision. Mwiriwe neza, nizera ko mumeze neza, nanje ni sawa. Jewe Biramuranzi amazina hama n'umunezero ugeretse ku wundi kuba mwashoboye kuza ngaha bikunda mwo kwikomera amashi. Hama rero jewe amaye ijambo ngo mvuge mugabo je novuga yuko ndi nk'umuvyeyi yibarutse iyo ufise ikintu nka album kiba kimaze igihe kitari gito, ni nk'inda umuntu aba yibungenze. Hama hageze kwibaruka, murabizi umwana mu muryango ukuntu atera akanyamuneza. Jewe rero meze neza cane, ndaryohewe, ibintu bimeze neza cane, amfashwe neza muri The Fighter Production, ibintu bimeze neza cane. Murakoze. Asigaye ibibazo gusa, ibibazo. Ufise mikro, tanga mikro. Swali mwenye iko na swali aulize. Murakoze, nitwa Edison Ndayahoze. Nagira ntangure nitoga mugabo umu-MC yatanguye asaba imbabazi ku mwanya kugira mwari mwatubwiye tizo ibitere none hera basaba tuzigira zigere, ariko abarundi twubatswe mu kwihangana, twabihanganiye ku byo mwadusiguriye twabyumvise. Mbwa niho giti canje ambargo yaragize kuraba playlist iri ngaho imbere, ni indirimbo 14, indirimbo 14. Sinzi ko tuza kuva ngaha tuzumvirije cyanke kwaho tuvira hano tuza kuzisanga kuri channel ya YouTube ya Vision Love. Murakoze cyane. Uno munsi kuri jewe n'umunsi udasanzwe, n'umunsi mukuru ukomeye cyane ko gusohora album indirimbo 14. Nibiba byoroshe, ni nk'umuvyeyi afize imbanya amakibaruka. Murabizi ko umwana atera akanyamuneza mu muryango. Jewe rero ku munsi wo gusohora album numva no bigereranya n'umuvyeyi afize imbanyi hama yibarutse, akibaruka umwana akomeye, akibaruka umwana ameze neza, umwana big avyibushe cyane. Murabizi ko abantu rero baba basanzwe bakunda babita ngo ni bibaje umwe nabo bana. Bivuga ko nanje rero album yanje nayise ikibaju kuko yaramutse yavutse ari nini. Twari twavuze indirimbo 12 ariko zabaye 14 kubera ubwinshi bw'indirimbo nizasigaye. Niyumva neza rero, niyumva neza cyane. Yes. Mu ndirimbo nasohoye ubu zose ni audio, zose ni audio ariko zimaze kuja ku ma platform atandukanye. Indirimbo imwe yose izocitangurwa gusohorwa video. No kuvuga ko hariho zimwe zifise ama video, nico gituma tudashima kuzivuga kuko muri The Fighter gushikisa ntibarambwira ni iyihe ndirimbo izotangura gusohokana na video, kuko murabona ubu twatanze audio indirimbo 14 ariko zose mu mipango zitegerezwa gukorerwa ama audio. Nuko murakoze cyane. Indirimbo zose nkuko mwabibonye ni Vishu wenyene, kandi novuga nti n'urwego ruhambaye kuko benshi bagira ama album bagashiramo ama collabo. Je nta collabo nashimye gushiramo kugira ngo nibutse cagihe ca kera abaririmbyi bakomakomeye twamenye nka ba Oliver Ngoma, ba Celine Dion barashobora gusohora indirimbo zitagira collabo, kandi basohoye album yose ugasanga yamenyekanye mu mihingo myinshi yo kwisi. Nuko uretse ko gusa abaproducteur ari benshi bazikoze bagiye barazikora ko ubundi album yose igizwe na Vishu ubwiwe wenyene. Vishu benshi bamufata nk'umuririmbyi
novuga akomeye kandi nivyo kandi benshi bakamufata nk'umuririmbyi. Hari abavuga ko Vishu amaze igihe gito mu muziki bivanye na parcours yagiye aracamo, ariko Vishu amaze igihe kirekire cyane mu muziki kuko Vishu si wa 2010 sino wa 2000. Vishu no muri 90 combien mu muziki, ariko kubera ko iyo Vishu yavuye wasanga bamwe badatahura umuziki. Vishu yagiye araduga buke buke kuva muri 2098 kuva 96 98 2000 2002. Abazi Vishu nko mu ntara ya Gitega baramuzi ibiteramo yagiye arakora atarasohora indirimbo. Ni ukuvuga ko rero Vishu je novuga nti Vishu n'umuririmbyi ubwa mbere yikwije. Kuvuga rero Ambargo, Vishu yabonye byinshi muri no muziki, novuga benshi mu bavuga ko bakomeye muri no muziki batarabona. Ambargo rero, kumva Ambargo ni izina mu rusangi, wumvise Ambargo ni bihano. Vishu arahari, washaka vendredi samedi arafise ico bita concert live, bimwe benshi mu Burundi bavuga ko ari amakaraoke. Byarasubiriye, mwarumvise itangazo barasohoye urwandiko yuko twarekuriwe gukora ayo makoncert cyangwa gukora ivyo biteramo. No kuvuga ubu rero Vishu araboneka cyane muri ayo makoncert live les vendredis et les samedis. Mu minsi iza n'ama jeudi n'ama dimanche Vishu agiye kuzaraboneka kandi kuri bwa buryo budasanzwe kandi no kuri za nguvu zikomeye cyane. Abari ngaho muri album yanyu kwiryoshe, none abafanzi nabo batashitse ngaha. Abafanzi batashitse ngaha turabategurira ku bafise amatelefone nkuko mwabonye ko twari kumwe n'ishiramwe rikomeye cyane Dream House. Nka Vishu rero w'umu ambassadeur wa Samsung biciye muri Dream House, abafise amatelefone ma Android bagiye kuzumva guhera no munsi nyene kuri YouTube ziraza kujako ku ma platform atandukanye. Abari hanze b'abarundi cyangwa abanyamahanga baratangura kuzigura. Nibaza yuko abazumvise ngaha n'abandi bose badafise amatelefone bashaka twarabiyumviriye mu kuzungira ama media tour ruguru kugira ngo bose bazumve bashikirwe n'umuziki wa Vishu bitagoranye. Murakoze cyane namwe kandi tubakengurukire ko mwatwitayeho mukaza muri benshi n'abandi muze mubafashe. Murakoze.